Khayāshi kapaiya yaruiwo, kala rākazip kahaiya amei ngarā, achon ngarā, ava ngarā, kala chara apā nathum saikorali cultural ringphāmeiranu, culture wui wishes midalei mataimeikapta, kala Varivarali tarākha ningshi, Tangkhul Welfare Society bingna ilila phaningungmida program li sangkhami vang, iva kasāng pam timrei, yangdalaga zat theilāk eina theidalei. Chieina thāda ina hāngkhangai pa ojāna tangwui aming pānhaokida, ojā i nathumwui mamangli nganei da ojā kajina, i ali ojā majimana, iva ali amei ji, ya? I, ya, thāda isāmei thāda khui. Ana ithumna Tangkhul Welfare, Tangkhul Avenue li ithumna mathānthei sālala thānlaga zatmahung, thuipopok atamli khararnao khani phaningunga ina, akhana amei Khushimna, akhana amei Kalapam da, SBI li ot sāya, kula shilāk eina mawon sāthuira. Thālala thāda ina Tangkhul Avenue wui mirin chiyākha sāngda thuikahai chi phaningunglaga, thāda anili rāda phaningunga yang, chieina ithumna athumli ngayurlaga, zingkumna nganuimeila athumli ngayurlaga, athum eina tarākha tamkhuiya, da ithumwui ot ngarāla athum, anina tarākha katommi yang, da chi hāngkhangaina. Ana, aja samphang kharena kajina kha, alungli akha samphanghaina, a malaikahaina. Ina hili Tangkhul Welfare wui advisor sāmung alila invite sā jina kha, ana as, Soton aja ili makāramra kha masoila Mumbai li kāra da ana ili promise sāi, thālaga ithumwui Covid atamlila train wui arrangement kasā atam chili, Leo ithumwui atam chili ina alila phone sāi, a phaningungkha maphaningungkhala. Ina phone sāi, ana, chi, ithumli, ali ngacheklu, ali ngacheklu, ana guidance mipapamma, ina, ungsona Old Asia preiva Churingla, DC kasāpilila ina phone sāungda, chiwui, yao kathumwui problem ithumli phone rāwui ithumna, chithāda ngachonna, ameiva ngachonhailāk kahai, chiwui mamangli, khi zingkum va malaira, kathei zangakha hānglu, ithum Meitei pashina, Imphal taora china Norinala kapta, sakchangda sāda, i Mumbai na yaothiungi chikum chi zingkum malaira wo. Yaothiunglaga Ukhrulli yaothuika jiya, matāpaimara jiakha, ishi nao chili, isāmeiwui nao, ishi naonala, anala, awui police wui, chihokaimira da hānga jiya, da gari chi ngaraisa da ngarai jiya, commando pashi arui, Anand nao da chi, khavā karai awui gari eina tangda mari Norina kapi da chang, ai, escort la makānamana jihaoda, upai maleimada Litanwui kongli picnic vālaga hansangkahaina Ukhrulli. Kha iwui flight ticket chi, thāda Guwahati na tongphokki jina chieina ina, thākha ivungsonaobingna gari mida zathaosi jiya Sunday lui. Thaorala kali yorkla thaorala malei. Chieina, oi, ojāwui pam lei, ali asamphanglu chieina, ali asamphang chieina, ana thaora free eina sangmida, ningshilāka ojā. Chi malaikahaina ini. Chiwui alungli akshiva samphanghaina chieina, ashi shimli thaorala free eina sangmida i thāda Guwahati, Jessami wui eina thaokālaga, chithāda, thāda kashoina thāda hāngkahaina thāda samphanga, ojā thāda ithumli ngachonngailāk kahaiya, ojāna, chieina tarākha ningshi ithumli rākazipmida ithumna, welfare pashina pokahai masoila sāmira, ana yangki kaji mi sāmihaora thāda na. Da, chieina, khamataiya, aja cultural sāhaoda ithumwui culture hi, ithumwui identity na, ithum identity maleiakha, ithumwui shimānkahai, yaonao shimānkahai, mi ngasāhaowa jina, chieina ithumwui culture hi important sāi jiya, ithumwui cultural day khamayonna. Culturally ithumwui ngasān, ithumwui awo ayina tammikahai katonga hi ina ithumli build up sālaga ithumli characteristic akha zangkahaina wo ithumli, yang thāda. Chili British pashi unglala, khareli unglala, as Tangkhul pashiva mi ngahāntheilāk, jolly sālāk, laa sāngailāk, dance sālāk, katonga aram machimko Tangkhul, chang? Any Tangkhul ithumli thāda culture chi, ithumwui culture li thāda ithumli inbuilt sākahai, awo ayina tammirākahai katonga practice na ithumli mi ngahānkathei, or mili seba sākathei, or thāda kathāda ningai horlāk eina thāda welcome sākathei chieina, aja hili chungkhamei, ojāna katamnao pāng khangkālu chieina makhangkā chi, khiwuivang lei chi ithumwui hili kachungkhamei ithumna ot kasā ina theikhui thākha hospitality sector li sādalei chang. Hospitality sector li success kasā khi mina sākhala jiakha, mili ngahānkathei, mili seba sākathei, ithumwui chili inbuilt sāhaoda, any hotel, Mumbai li kaphā akhali vāphāzālu, Tangkhulnao masoila zangrākha. O, cruise line aming kayākha pātāla Tangkhulnao makazang masākapai yang kaji. Hila ithum ringphāngayi kajina, thāda lairik vak mang maningmana, ithum hi entrepreneur darkar sālāk jina, chieina ina hāngkhangai iwui hāngchiphungngai tui akhava. Hotel li sālala, hotel wui steward sālaga tangra da phaninglaga masālu. Hotel li sālaga hotel athumna kathāda sālikhala chila tamkhui mamānlaga hotel solu. Yang, o, salon li sāla, salon li thāda hair stylist mang thāda athumli katanmilaga matānghailu. Naoda nawui salon sora chi plan sālu jina kajiya, lairik tamlaga ot kasā mangna important maningne. Chungkhamei ot kasā ithumva, mibingna pheisā kapo atamli ithumli machihānmane, ot kasā government ot kasābingli. Minister kathā, contractor kathā, businessman kathā, khiwuivang chi hili pheisā kashokne. Chieina ithumna, oh, ithum MPSC li mi teoda shokhaire, IAS mi mashokthure, chilala ning mateose, ithumna sāda khalei ot chi, chili specialize sāsi da hāngkahaine thākha, nana sāda khalei chili nana mathālāk eina sāsi jiakha, arui nathumna hospital li ot sāda khalei chi, lupā shākha earn sākha hangphangāva mayang akhavāwui pocket li vākahai da chi. Kasāva nana kasā, kachotva nana kachot. Thākha nana sosi jiakha, samkaphang katonga nawui ngasāi da lam maningmana, thākha pheisā singkupai tokthuili. Pheisā hina important dala chang, pheisā hila important sālāka dala chang, ithumna thāda sāda khalei ot chili ning mateolala mathālāk eina tamkhuilaga master specialization chi sākhavai sāsi jiya chimang kashuina hāngkhangaine. Ithumwui culture chi ithumwui matangli kateonao hāngngai, ithumwui culture li ithumwui ngasan kasen kachon khangavai, ithumwui laa kasā, dance kasā, himang maningla ithumli language hi important sālāka chang. Language hina, culture hina shimsi jiakha, first khamong sokhavai ki chi language na da hoi chang. Aja Russia na Ukraine rai sāda lei, chila language relate lei chila chi. Soviet atamli tui mangarumkha culture hi chungna manarui da ithum tui mangarumkha ithum akhane kaji hāngkhavai maleimane chieina Soviet atamli katonga ashiwui republics bingli, Soviet, arui Russia wui tui hi compulsory sādala. Aruila India la same sāda leidala chang, Hindi hi compulsory sāra da. Arui South vākwui mi, or ithumwui North East mibingna, yaina hili masāpaimana da ngarāda leidala sāra da arui Hindi compulsory ithumwui lila application la chi miki kajine, hi miki kajine ithumwui bank lila rāda lei chang. Thāda language impose sā chiwui vang eina kashokdala chi. Arui Russia wui eina kaithang Ukraine hina, Ukraine tui hi compulsory sāhaora, ithum athumwui culture maningchāngmana, ithum Europe li ngarumthuihaora. Chieina ithumwui tui hi compulsory sāra, chieina ashiwui Russia tui khamatui, East vā kapam kha, Azing vā kapambing, South vā kapambingna, ai, Ukraine wui tui compulsory sākha ithum ngateida pamra da chithāda rai haokaphokne. Ngang thāda kashuik eina kahāngna. Thāda ithumlila Hindi compose kasā thāda ithumwui tui hila ithum promote sāsa, ithum ina kasā se ithum Tangkhulli thāda Varena somida leadership la thantheina chi, every apam akhali vālala ithum leadership chongshokvai mavāt chi chang. Kha ithumwui tui makhangarum hipa hina, ithumwui thāda khu akhali leilala atungtang, azingtang kaji thāda. Khu akhana shim apan ngarumlala, ava atungvākwui mine, azingvākwui mine chipa chi maleila ithum khokkha kasā chi. Ina ningshilāka Pettigrew li ina, ithumwui culture li, ithumwui ngasanli changes kayākha khuirāmikhala chi thāda tui akha mahāngla thaoke. Ana ithumli language, thāda Tangkhulwui language makhalei chi semkhami, yang? Common Tangkhul tui semkhami. Kala Vareshi eina education khuirākhami eina ithumwui culture thik ngacheoda maningmana ithumwui kuiran khangarok kasā, o ithum thāda chāmkhamangli akachangli tapam kasā, ithum mirin kachungkhana ithumwui culture ngacheimi. Chieina culture hiva evolving ne. Arui thāda ithum kaphābing chi khuimamānsa, kaphā khokkha kasā, thāda akha eina katong katheipa chi ithum miwui einala khuisa. Yang kajiya, ithum Vareshina khuirāmida waistcoat sangsai maningmana. Waistcoat va Western culture da, Western dress da. Thālala ithumwui culture eina i waistcoat sanglākra da chila waistcoat sangda lei. Kha hi waistcoat lala Nagawui, Tangkhulwui waistcoat sākahaila maning. Chithāda evolve sāmamānda khaleina. Chieina ithumna kharewui thāda dress masālala, ithumwui thāda kaphā chi, ngachei kasang chi, mathākhamei khuisangmamānlaga, akha akha khokkha sākathei culture chila tamkhuilaga ithum athei khamatheiya miyur akha ngasāsa, nana sāda khalei otpam kachivali, lairik katamranu, ot kasāranu, chili nawui specialization ngavālu, thāda katamna thāda matamlu, ot kasāna thāda masālu, kha ningrin changlāk eina, thāda specialization sālaga ithum boss kachichāwui sāda khalei chili, akhava ava sāshapkhavai, chang, ina thāda last kahāng chi entrepreneur. Hi arui darkar sālāk kahaina Tangkhulli, chieina thāda ithum hi sāsi chi ithum economic reisanghaosi chiya. Iwui pheisā sing iwui naongarābingla school khamathā khamathāli tamlaga, aja na, Khongjai Bishina IAS thumrā shokla ithumla 60 shokvaila sāsiyo. Maningmana thāda ithumli pheisā leihaiakhava, best education leihaiakhava ithumla compete sāra dala, athumna ithumli kahen chi, arui ithumna marā sālala ithumna sāda khalei ot chi mathālāk eina sāsi chi hāngkhangaina da ningshinai.